E ben trovati su Wolfigram e si Dark Souls 2 Vediamo se... ok funziona No perchè ho avuto una serie di problemi con mouse e tastiera e controller E ok non ci sono informazioni, ok Allora c'è giocato tipo per qualche momento Poi l'ho lasciato stare per un po' E nuova partita Frammento di titanite Rinforzare l'equifaggiamento Allora io ci ho giocato come ho detto Però non... Non è che sono andata più di lì ecco Sono arrivata solamente a pochi metri di dopo diciamo Quindi giocherò non stupendo niente Vedo delle dita verdi Qualcuno mi ha vomitato addosso La mia grafica sta avendo certi scatti Sono una bellezza Oh ciao Ehi chi è? Ah ok allora Devo imparare Con come sono carina Allora con questo tiro un pugno E mi ammazzo praticamente Questo invece Questo che fa? Poga Che cosa? Di qua Vabbè qualcosa Troverò Madonna Io sono abituata A muovere anche la visuale Perché io sono Perché non... No io voglio cambiare visuale Sono troppo abituata con gli altri giochi A cambiare la visuale A fare cose Qua non posso farlo A quanto pare Però io esploro Vado al giro Anche perché ho una paura matta Ecco Qui c'è un bordo Non posso guardare giù Sbaglio Oddio Ciao È passato uno Sì Sbaglio tipo I piedi Dentro il terreno Vabbè Sì ma Mi sto perdendo di già Si prospetto una cosa bellissima Aspetta perché mi sto Decisamente perdendo Allora Allora Io Madonna Che palle sta cosa Oh eccola là Non trovavo Non trovavo l'uscita E si inizia già bene Yeah Accoglio oggetto Moneta arrugginita Moneta arrugginita Aumenta temporaneamente la fortuna Ok Oddio E qui Cosa Che Madonna Fa come Faccio vedere come sono brava a combattere Qui una volta tipo sono caduta malissimo Perché non trovavo E ce l'avevo di fronte agli occhi Non trovavo le Le scalette lì La via Sul serio Se qualcuno sa Come posso avere Una buona visuale Me lo dica Per favore Guarda Apri Grazie Grazie a lei Grazie a qualcosa Come ti chiami Ok Allora Vediamo un po' se c'entra Ma c'entra Yes Sì Ho fatto Perché Madonna Con la tastiera Con la tastiera Wolfigam Confermi il nome scelto Ma sì Dai Ma sì Ma sì E si fa il personaggio No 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 Peh Peh Sesso So femmina Aspetto Origini Sono bianca come latte Mi mancano un po' di dentigini Capelli Capelli Madonna Che orrore Colore capelli Bello Un faro nella notte Così Così piace Allora È ignobile da guardare È ignobile Vabbè Dai Colpo natura Mettiamo Una cosa adatta Alla testa Più che altro Questo direi che Più o meno Va bene Cioè Guarda lì Cioè La testa è sproporzionata Penso Cioè Io la vedo così La meno È bruttissimo Vabbè Dai Mettiamola così E via Classe Allora Cavaliere Guerriero Estro Di spade Che mi piace Un casino Un casino E mi piace Esatto Il bandito Mi piace Io sono innamorata Del bandito Chiedico Stregone Esploratore Di L'uomo delle caverne Primo di abito E di origine ignosa Non ha niente con cui combattere Eccezione del suo corpo No Visto che sono Un abba Direi questo Il bandito Anche se mi hanno detto Che Guerriero Comunque Cavaliere Meglio Però A me Gabbè un sacco Cioè Sono innamorata Folle Io Del bandito Innamorata Folle Non si può Sentire Vediamo un po' Ma si Dai Con la scodella In testa Uno spettato Fuori legge Angile Specializzato Nell'uso dell'arco Combatte bene A varie distanze Ma si dai Dono Niente Nello vitale Effigio umana Kit curativo Osso del ritorno Seme di agrio De giganti Fallo ascetico E oggetto petrificato Siccome io prima Quando l'ho giocato Ho preso l'oggetto petrificato Lo riprendo Conferma creazione Si Madonna Madonna Io non posso Stare con questa Visuale E' orribile Ciao mouse Ce l'ho fatta Col mouse Io non posso Giocare con mouse E controller Però E' orribile Ok Allora Vediamo un po' Se No Ok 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 Allora Con questo si attacca Immagino Si voglio spaccare però quello Oh Yes Vediamo un po' C'ho una mano dietro C'ho una mano dietro Vabbè Ecco l'oggetto E' figio umano Buono Yeah Yeah Vuoto Madonna Guarda Vabbè Ciao Mi prendi per il culo Guarda Oh Yes Ce l'ho fatta Yuhuu Bene Ma si Giulia Continua pure Madonna Non riesco a beccare Niente Non riesco a beccare Niente Guarda Te Perché non Vabbè Fan cucchia Sei Idiota Vaffanculo Oh Basta Mi hai rotto Le scatole Andiamo di qua No Sbagliato Ero sicura Di aver premuto Il tasto giusto Invece Ho premuto Tutt'altro Ero Ero Fallo acceso Oh Yeah Ma guarda Lì come devo giocare Con Con il mouse Con il mouse Da una parte E il controller Dall'altra Questa nebbia Mi turba Ok Vediamo Entra nella nebbia Sì Andiamo a morire Aggancia Non un avversario Non un avversario Aggancia Non un avversario Ah eccolo lì E A me Non mi ha Agganciato nulla Perché Il mio controller Era una testa Di cazzo Ciao Trovato Ah giusto Non è la X Ok Io ho perso Un po' di vita Così Abbufo Abbufo Yes Ok Basta Uno ne basta Non 54.000 Guardiamo sotto la gonna Non si vede niente Entriamo nella nebbia No Muo di là Muo di là Esame Muovi il visuale No Che sono No Sei morta No Perché Ho sbagliato a muovermi No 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 La prima morte La prima morte La prima morte E sono verde E sono verde No Non ci credo Non ci credo Non ci credo Nemmeno Sono morta Non è quello il punto No Vabbè Vabbè Perché ho fatto così Invece no Io devo prendere E fare così E muovermi in mouse Vedete perché Odio Il discorso Della visuale Ti serve una cura Subito Così Adesso non facciamo La gazzata Vieni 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 Andiamo Con calma C'è un nido Che cosa carina Io Glielo sto dando Con La faccia brutta Tipo Ed era Questo Lascia Sì Ecco Prendetevene cura Il mio Uvetto Guarda Hai lo stesso colore Dell'elmetto Uguale Scoletta pure Chi Chi Sei tu Sei petrificato Una statua Blanca Il tuo cammino Mi sono distrutto Un pezzo D'arma Io Sento Rumori Molesti E vado Via Non mi Interessa Ma Scappo Vai Sono Muove Aventure Lingua Ma Buca E Cazzata Nota Il sole Maggiulla Siamo arrivati A Maggiulla Se non ricordo male Più avanti Ci sono i cinghiali Io sono morta Più e più volte Con i cinghiali L'indizione divina I cinghiali erano di qua Io non mi voglio Peragare con I cinghiali Questo oggetto Posso solo Prendere un guanto Nient'altro Ma siccome C'ho quelle anime E non voglio Buttarle Direi Di no Parliamo Perché sei venuto In questo schifo Uh Tesoro Apriamo Derubiamolo un po' Il frammento Di titanite Ok Con lo scolino In capo Ciao signore Che è? Un anzio Messaggio Esatto C'è la C'è un Qualcosa Riuscirò a spostarli Con la forza Del pensiero Ok Cinghiali Ok No No ho sbagliato Gemma vitale Chi sei? Piacere Sono Wolfgang Io sarei Da fine Questa porta È chiuso Ne ho al falò Perché Così almeno Ok Falò Acceso E Vai Sono sempre Color Color Vegetazione E Con questo Niente Finisco E Continuo La prossima volta Ciao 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 Ciao